Kita percaya bahwa Tuhan hadir dan ada di tengah-tengah kita seperti dalam janjinya yang menyatakan 2-3 orang berkumpul di dalam nama Dia, Tuhan ada. Dan mari kita semua percaya mengatakan dimanapun kita berada, Tuhan ada dengan kita. Mari kita sama-sama berdoa. Mari kita buka hati kita, lidah kita, pikiran kita, semua kita serahkan ke dalam tangan Tuhan. Biarkan Tuhan turut bekerja dalam setiap pribadi kita. Biarkan Dia bekerja di tengah-tengah kita. Dia hadir bersama-sama dengan kita dimanapun kita berada. Terima kasih atas segalanya Tuhan. Kami ingin ucapkan syukur dan terima kasih atas anugerah-Mu Tuhan. Kami ada pada saat ini Tuhan. Terima kasih Tuhan atas segala-galanya Tuhan. Kami serahkan ke dalam tangan Engkau. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Mari kita masuk ke gerbangnya. Amin. Masuk gerbangnya bersyukur dengan penuh pujian, bersuka di hadiratnya.
Selamat pagi kepada jemaah Allah yang datang untuk menyembah Tuhan dan untuk mendengar firman Allah pada pagi hari ini. Saya amat bersyukur kerana pada pagi hari ini kita akan mengadakan perjamuan kudus. Itu sebabnya pada pagi hari ini, adakah lebih baik bagi kita sebagai jemaah Allah lebih meneliti atau memahami tentang kuasa dan juga pemberkatan perjamuan kudus. Pada pagi hari ini, mari kita memahami lebih dan meneliti lebih tentang apa maksudnya perjamuan kudus bagi tiap-tiap kita sebagai jemaah Allah. Itu sebabnya mari kita berdoa. Allah Bapa yang kami mengasihi, terima kasih kerana hari yang indah ini yang Engkau telah memberikan kepada kami, dan kami di sini amat bersyukur kerana apa yang Engkau telah memberikan kepada kami, anak-Mu, untuk penyelamatan kami, untuk kami menerima kehidupan yang kekal, untuk kami menerima kasih karunia-Mu. Terima kasih Allah Bapa. Kami memohon Bapa bahawa tiap-tiap kami ini akan didorong dengan firman Allah. Urapilah firman-Mu, urapilah hamba-Mu untuk pagi minggu ini. Di dalam nama Yesus juga Bapa, memberkatilah mereka yang mendengar firman-Mu, supaya mereka akan didorong, akan diperkuatkan, akan dimatangkan dengan firman Allah. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amen. Saudara-saudara yang kukasihi, kita tahu bahawa perjamuan kudus itu adalah satu dogma yang seharusnya satu sakramen. Itu sebabnya tajuk khotbah pastor ialah sakramen yang hidup, iaitu perjamuan kudus. Perjamuan kudus itu adalah satu sakramen yang hidup, saudara. Satu sakramen yang memberi kuasa, satu sakramen yang memberi apa yang dikata pemberkatan, satu sakramen yang memberi apa yang dikenali sebagai penyediaan batin, the inward supply dalam kehidupan kami, supaya kami dapat dibangunkan sebagai satu jemaat. Saya rasa mari kita tengok apa yang Matthew Henry berkata di dalam komentarnya, ya. Dia berkata begini, ya. Ketika kita mengambil perjamuan kudus ataupun perjamuan kudus ini, kita berpesta dengan tubuh dan darah yang dikorbankan oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Masuk pesta Paskah ini, dia mengatakan adalah mengambil bahagian dalam pengorbanan Yesus. Kerana pengorbanan itu dipersembahkan kepada kita, iaitu tamu-tamu Yesus. Dan ia juga adalah tanda persahabatan kita dengannya. Maksudnya, bila kita mengambil perjamuan kudus, itu adalah mengatakan bahawa terdapat perhubungan persahabatan kita dengan Tuhan Yesus. Dan di mana dia mengatakan bahawa bahagian dalam pengorbanan Yesus itu adalah pesta Paskah. Daripada sini, kita boleh mengatakan bahawa terdapat satu apa yang dikatakan persamaan atau perhubungan di antara pesta Paskah, the Passover meal, dengan perjamuan kudus. Dia berkata bahawa mengambil bahagian dari perjamuan kudus bererti mengakui diri kita sebagai tamu dan umat perjanjiannya. Inilah tujuan dan maksud simbolik dari perjamuan Paskah. Dia berkata, kita berpegang kepada persekutuan dengan Allah dan bagian dalam hak-hak yang telah dijanjikan dan diisytiharkan. Kewajiban kita sebagai orang perjanjian, atau dikenali sebagai the covenant people. Right? Hasil daripada pengorbanan Yesus Kristus sebagai the Lamb of God, sebagai apa?
anak domba Allah. Itu sebabnya pada hari ini pengertian Matthew Henry mendorong pastor untuk membandingkan persamaan perjamuan kudus dengan Keluaran pasal 12 kerana sangat penting. Kerana terdapat kaitan perhubungan di antara Paskah dengan perjamuan kudus. Di mana peristiwa Paskah dan pesta roti tidak berangi yang berlaku pada hari yang sama dengan penyaliban Yesus Kristus dalam perjanjian baru. Dan di sini kita tahu bahawa Yesus sebenarnya ialah anak domba Allah yang menghapuskan dosa dunia. Macam mana kita tahu? Dalam Yohanes pasal 1 ayat 29 mengatakan begini. Pada keesokan harinya, Yohanes melihat Yesus datang kepadanya dan berkata, "Lihatlah anak domba Allah yang menghapus dosa dunia." Maksudnya ada kaitan di antara perjamuan Paskah, the Passover meal, dengan perjamuan kudus. Kerana di sini firman Tuhan berkata, Yesus adalah anak domba Allah. Ada kaitannya dengan domba Allah dalam perjanjian lama, So, jemaat Allah yang dikasihi, Paskah adalah suatu ragam atau jenis mengambil dan menerima perjamuan kudus. Itu sebenarnya adalah sama. Itu sebabnya khotbah pastor pada hari ini adalah tentang berkat-berkat dan juga kuasa perjamuan kudus dengan meneliti apa yang dikatakan Keluaran pasal 12. Kerana ketika kami menerima perjamuan kudus, kami menerima manifestasi kekuasaan penebusan, redemption, penyembuhan, healing, pelepasan, deliverance, dan penyediaan batin, inward supply kami. Mari kita lihat saudara yang kukasih. Sementara Paskah mengingatkan, Paskah nak bagi dasar tentang Paskah. Sementara Paskah mengingatkan orang-orang Yahudi tentang pembebasan dari perbudakan atau penhambaan, ia juga merupakan suatu gambaran penebusan Kristus bagi umatnya dan pembebasannya bagi kita dari belenggu dosa. Hasil akhirnya tentu layak dipertimbangkan oleh seorang Kristian. Di mana kita tahu bahawa Paskah itu dapat menyediakan perbekatan untuk perjalanan hidup. Maksudnya perjamuan kudus itu menyediakan perbekatan untuk perjalanan hidup. Itu sebabnya mari kita lihat dan baca Keluaran pasal 12 tentang Paskah dan perayaan Roh yang tidak berangi. Untuk kita sebagai jemaah Allah memahami lebih terperinci tentang perjamuan Paskah dan perjamuan kudus. Mari kita lihat dalam Keluaran pasal 12. Ayat bermula dari ayat 5 Anak dombamu itu harus jantan, tidak bercela, berumur setahun. Kamu boleh ambil domba kambing itu. Kamu harus mengurungnya sampai hari yang ke-14 bulan ini. Lalu seluruh jemaah Israel yang berkumpul harus menyembelihnya pada waktu senja. Kemudian dari darahnya haruslah diambil sedikit dan dibuburkan pada kedua tiang pintu dan pada ambang atas, pada rumah-rumah di mana orang memakannya. Dagingnya harus dimakan mereka pada malam itu juga. Yang dipanggang mereka harus makan dengan roti yang tidak berangi beserta sayur pahit. Janganlah kamu memakannya mentah dan tahu atau direbus dengan air.
Tengok ayat 9 yang kita nak fokuskan pada pagi hari ini. Janganlah kamu memakannya mentah atau direbus dengan air. Haruslah dipanggang di api lengkap dengan kepalanya dan betisnya dan isi perutnya. Janganlah kamu tinggalkan apa-apa dari daging itu sampai pagi. Apa yang tinggal sampai pagi, kamu bakarlah habis dengan api. Dan beginilah kamu memakannya. Pinggangmu berikat, kasut pada kakimu, dan tongkat di tanganmu. Buru-burulah kamu memakannya. Itulah Paskah bagi Tuhan. Itulah Paskah bagi Tuhan. Mari kita merujuk kepada ayat yang ke-17 sekarang. Jadi kamu harus tetap merayakan hari raya makan roti yang tidak berangi, sebab tepat pada hari itu juga aku membawa pasukanmu keluar dari tanah Mesir. Maka haruslah kamu rayakan hari ini turun-temurun. Itulah suatu ketetapan untuk selamanya. Lalu Musa memanggil semua tua-tua Israel serta berkata kepada mereka, pergilah, ambillah kambing domba untuk kaummu dan sembelihlah anak domba Paskah. Sekali lagi, sembelihlah anak domba Paskah. Kemudian kamu harus mengambil seikat hisop dan mencelupnya dalam darah yang ada dalam sebuah pasu. Dan darah itu kamu harus sapukan pada ambang atas dan pada kedua tiang pintu. Seorang pun dari kamu tidak boleh keluar pintu rumahnya sampai pagi. Kerana kita tahu tentang malaikat. Tengok ayat yang malaikat maut. Tengok ayat yang ke-23. Dan Tuhan akan menjalani Mesir untuk menulahinya apabila ia melihat darah pada abang atas dan pada kedua tiang pintu itu, maka Tuhan akan melewati pintu itu dan tidak membiarkan pemusnah masuk ke dalam rumahmu untuk menulahi. Kamu harus memegang ini sebagai apa? Ketetapan sampai selama-lamanya bagimu dan bagi anak-anakmu. Dan apabila kamu tiba di negeri yang diberikan Tuhan kepadamu, seperti yang difirmankannya, maka kamu harus pelihara ibadah ini. Dan apabila anak-anakmu berkata kepadamu, apakah artinya ibadahmu itu? Maka harus kamu berkata, itulah korban Paskah bagi Tuhan yang melewati rumah-rumah orang Israel di Mesir ketika ia menulahi orang Mesir, tetapi menyelamatkan rumah-rumah kita. Lalu berlututlah bangsa itu dan sujud menyembah. Pergilah orang Israel lalu berbuat demikian seperti yang diperintahkan Tuhan kepada Musa dan Harun. Demikianlah diperbuat mereka. Amen. Kalau kita lihat dalam fasa yang ke-12, kita membaca tentang Paskah yang pertama sebenarnya, di mana orang Israel hidup dalam perbudakan di Mesir. Di sini Tuhan ingin membebaskan mereka. Jadi dia mengutuskan Musa sebagai utusannya, membebaskan mereka dan mau melepaskan mereka supaya mereka dilepaskan daripada kongkongan Firaun Mesir. Namun kita tahu Firaun tidak ingin kehilangan hamba-hambanya dan menolak dan tidak membenarkan mereka keluar Mesir. Allah mengirimkan 9 tulah yang kita tahu untuk meyakinkan Firaun agar membiarkan umatnya pergi. Tetapi Firaun tetap berkeras dan tidak mau mendengarkannya. Jadi Tuhan mengirim 1 tulah yang terakhir, yang ke-10. Tulah itu adalah bawa anak lelaki sulung
di setiap keluarga akan mati pada malam tertentu. Satu-satunya cara untuk apa? Untuk menghindari tulah itu adalah dengan meletakkan darah domba jantan di samping, di atas luar rumah mereka. Ketika malaikat mau melihat darah domba di rumah, kita tahu bahawa ia akan melewati rumah itu. Dan semua orang yang di dalamnya akan hidup. Tidak ada kematian. Meskipun Firaun, kalau kita lihatnya, tidak mengindahkan 9 tulah pertama, yang ke-10 itu mendapat perhatiannya. Kerana anak sulungnya mati. Dan dia membiarkan umat Allah pergi. Di sini Allah memerintahkan agar peristiwa ini, peristiwa pembebasan ini, dirayakan setiap tahun sebagai Paskah. Passover, ya. Untuk mengingati pembebasan dan pelepasan Allah yang luar biasa yang membawa mereka keluar dari Mesir, dari pembudakan. Itu sebabnya mari kita melihat dan melintas masa sekarang dan bergerak ke depan pada waktu ketika Yesus dan para muridnya merayakan pesta Paskah dalam Matius pasal 26 ayat 26. Mari kita tengok, ya. Ya, sangat interesting. Mari kita lihatnya. Matius pasal 26 ayat yang ke-26. Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti dan mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, ambillah, makanlah, inilah tubuhku. Daripada prinsip apa yang dikatakan oleh Yohanes Pembaptis dan sekarang ini, di mana Yesus berkata, ambillah, makanlah, inilah tubuhku. Maksudnya Tuhan Yesus mengatakan kepada murid-muridnya bahawa dia sebenarnya adalah anak domba yang terakhir untuk penyelamatan dan perhapusan dosa-dosa kami. Itu adalah persamaannya. Dan kita tahu ketika Yesus mengatakan ini, Yesus sebenarnya merujuk pada saat-saat yang akan datang di mana dia sebagai anak domba Allah yang sempurna akan dipukul, akan disiksa, akan disalibkan, akan dikuburkan. Seperti di dalam Keluaran pasal yang ke-12. Di mana Yesus berkata tubuhnya akan dipecahkan bagi kita. Dan kita tahu juga nubuatan itu dinubuatkan oleh juga dalam Yesaya pasal 53 ayat 5 yang mengatakan bahawa dia tertikam oleh kerana pemberontakan kita, dia diremukkan oleh kerana kejahatan kita, ganjarannya mendatangkan keselamatan bagi kita ditimpakan kepadanya, dan oleh bilo-bilonya kita akan menjadi sembuh. Di Keluaran pasal yang ke-12, kalau kita melihatnya dan yang kita sudah mendengar daripada pasal 12 ini, dari domba Paskah Allah, kami menerima manifestasi kekuasaan penembusan, penyembuhan, pelepasan, dan juga pemulihan dan penyediaan batin dalam tiap-tiap kami di sini. Mari kita meneliti lebih mendalam lagi, kerana hari ini Pastor mau mengajar tentang perjamuan kudus supaya kita lebih prihatin tentang kuasa dan pemberkatan perjamuan kudus yang kita akan mengambilnya.
ada satu pengertian yang sangat penting bagi kita, saudara yang kukasih. Kalau kita lihat Keluaran pasal 12, ketika orang-orang Israel makan domba seluruh lengkap dengan kepala, kaki dan bahagian dalamnya, itu sebenarnya simbol mengambil bahagian dari keseluruhan Kristus. Mari kita baca sekali lagi. Keluaran pasal 12 ayat 9 dan 10. Janganlah kamu memakannya mentah atau direbuskan dalam air. Hanya dipanggang di api, lengkap dengan kepalanya dan betisnya dan isi perutnya. Janganlah kamu tinggalkan apa-apa dari daging itu sampai pagi. Itu adalah pesta Paskah. Mereka tidak boleh makan dengan merebus dengan air atau mentah. Semua harus dipanggang. Tengok ayat yang ke-10. Janganlah kamu tinggalkan apa-apa dari daging itu sampai pagi. Apa yang tinggal sampai pagi harus kamu bakarkan habis-habis dengan air. Jemaah Allah yang dikasihi Tuhan, mengapa kalau kita tengok baca tentang kisah ini, mengapa dalam Keluaran pasal 12 ini Allah memerintahkan anak dombanya untuk dipanggang? Memasak atau merebus sebenarnya adalah satu tindakan yang kalau kita tahu, kalau kita suka memasak, ya, memasak atau merebus adalah tindakan yang asimilasikan, you assimilate. Sementara memagang adalah tindakan memisah. Saat kita memasak, kalau kita tahu, ini sebagai satu ilustrasi, ya, kita menarik beberapa ingredients lain ke dalam benda yang kita rebus. Bahan-bahan ini berasimilasi dengan objek, dan objek itu sendiri menyerap, ya, dan bahkan menyesuaikan diri dengan komponen yang ditambahkan. Ia juga akan mengembang, menyerap bahan-bahan lain dan menjadi lunak dan mula hancur. Itu sebabnya Tuhan kata jangan rebus. Itu sebabnya mereka mesti membakarnya. Kerana untuk apa? Untuk perjagaan domba itu, ya. Dan ini sebenarnya adalah satu tafsiran oleh satu apa yang dikatakan rabai. Rabai maksudnya seorang guru Taurat, ya. Dalam apa yang dikatakan dalam abad yang ke-18, dia mengatakan tentang pengajaran ini, tentang kenapa mereka harus memagangnya. Kerana memanggang pula bertindak sebaliknya, di mana fungsi utamanya adalah untuk mengeluarkan, tidak hanya menghilangkan semua darah yang ada, tetapi juga memisahkan semua bahan yang tidak penting untuk daging, seperti minyaknya, ya. Kerana itu daging akan menyusut dan membuatnya menjadi lebih keras dan tidak bisa ditembus. Itu adalah pemahaman kenapa mereka mesti memanggangnya, ya. So, ketika orang Israel untuk kali pertamanya menjadi satu bangsa, Allah tidak memungkinkan dan membiarkan mereka ada penyerapan dari luar. Tidak ada pengaruh luar, pengaruh dunia orang-orang Kanaan yang dapat mengkompromikan sifat essentialnya. Dia tidak akan mengizinkannya. Di sini Allah memerintahkan mereka memanggang anak domba itu sebagai simbol yang Allah tidak membiarkan penyerapan maupun ekspansi apa jua yang akan melemahkan apa? Struktur dalaman
bangsa orang-orang Israel. Di sini Bani Israel harus memakan seluruh domba yang dipanggang bersama kepala, kaki dan juga organ dalamnya. Di sini menandakan bahawa sebagai persamaan perjanjian baru, bahawa bahawa kita harus menerima Kristus secara keseluruhan, saudara yang kukasihi. Bukan hanya dalam bagian-bagian yang tertentu. Ya. Di sini tentang apa? Kepala itu adalah simbolik kebijaksanaan. Ya. Kaki maksudnya gerakan dan kegiatan Tuhan Yesus. Kita mesti menerimanya secara seluruhan. Dan apa yang maksudnya bagian dalam organ itu? Ialah perasaan, ialah kasih sayang, ialah penyediaan batin. Itu sebabnya bagi kita bila kita mengambil apa yang dikatakan tubuh Yesus, yang dikatakan oleh Yesus, bukan yang dikatakan oleh pastor ya, yang kita membaca dalam Matius pasal 26 ayat 26, terdapat penyediaan batin. Itu sebabnya bila kita memakan dan meminum cawan perjamuan kudus, kita akan menerima penyegaran, pemulihan, penyembuhan dan pelepasan. Yohanes pasal 6 ayat 53 juga ada mengatakannya. Mari kita lihat Yohanes pasal 6 ayat yang ke-53. Maka kata Yesus kepada mereka, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jikalau kamu tidak makan daging anak manusia, anak domba Allah, dan meminum darahnya, kamu tidak mempunyai hidup. Wow. Kamu tidak mempunyai kehidupan yang berkelimpahan di dalam dirimu. Mari kita fikir betul-betul apa yang Tuhan Yesus cakapkan. Ayat yang ke-55. Sebab dagingku adalah benar-benar makanan dan darahku adalah benar-benar minuman. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, barang siapa ya? Ia tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia. Wow. Penyediaan batin. Sama seperti Bapa yang hidup mengutuskan aku dan aku hidup oleh Bapa, demikianlah juga barang siapa yang memakan aku akan hidup oleh aku. Kalau kita tengok perikop ini, Tuhan Yesus sebenarnya memberi tahu kita bahawa kecuali kita mengambil bahagian Kristus, kita tidak memiliki kehidupan di dalam diri kita. Dan bahawa dagingnya adalah makanan yang benar. Dan darahnya adalah minuman yang benar. Itu sebabnya bila Yesus mengatakannya, kita mesti faham bahawa dia dalam satu perspektif orang-orang Ibrani yang mengatakan bahawa dia sebenarnya adalah anak domba itu yang menyelamatkan, yang membebaskan mereka. Kalau mereka tahu sedar dalam Keluaran pasal 2 apa? Passover. Itu sebabnya dia memberi persamaan ini kepada murid-muridnya. Dari situ, bila dia melakukannya dan menyediakan roti dan juga anggur itu, sebenarnya perjamuan kudus adalah untuk kita makan bagian
roti Yesus as the bread of life. Roti yang hidup. Dan minuman bahagian cawan Yesus. Darah Yesus supaya kita dapat ditebuskan semua dosa-dosa kita. Yang kita dapat disediakan dan dipenuhi dari dalam. Wow. So, waktu perjanjian kudus, saudara yang kukasihi, kita tidak hanya diikatkan dengan apa yang Kristus lewati. Ya. Tetapi kita menyadari bahawa anak domba Allah mengerjakan penebusan bagi kita. Dan sekarang kita dapat makan dan minum bahagian dia untuk penyediaan hidup kita. Haleluya. Wow. Ketika kita mengambil bahagian Kristus sebagai anak domba Allah, ia akan melepaskan penyediaan kehidupan. Kerana Tuhan Yesus sekarang ini hidup. Tuhan Yesus adalah kehidupan. Kehidupan Kristian adalah kehidupan mengambil bahagian anak domba Allah. Kami tidak hanya menerap darahnya, tetapi kami mengambil bahagian tubuhnya. Wah, satu kebenaran yang sangat luar biasa. Cuma Allah yang dikasihi, hakikat sebenarnya ketika kita datang untuk perjamuan kudus, ada yang di kalangan kita hanya lebih suka memakan kaki. Yang lain mungkin suka memakan bahagian dalam. Ada yang mungkin yang hanya mau bahagian lain, anak domba. Tetapi kalau kita tengok Keluaran pasal 12 dan juga perjamuan kudus, kita tidak boleh mengambil sedikit bahagian dari Tuhan Yesus saja. Itu bukan hidup, saudara. Kita mesti mengambil Kristus secara keseluruhan. Ini berarti bahawa kita perlu mengambil Kristus secara keseluruhan. Kita mesti mengambil kepalanya, hikmatnya. Kepala anak domba maksudnya hikmatnya. Kaki domba maksudnya aktivitas dan gerakannya. Kita mesti berkait bersama aktivitas dan gerakan Tuhan. Itu sebabnya kita mesti melayani Tuhan. Dan kasih sayang batinianya, His affection, dalaman, perasaannya. Kita mesti mengambil, tahu tentang perasaan Tuhan, tahu tentang kasih Tuhan, tahu tentang penyediaan batin atau penyediaan dalam kita. Semua bahagian-bahagian emosi kita dalam anak domba. Kita perlu mengambil bahagian dalam Kristus secara keseluruhan, bukan memilih aspek Kristus yang kita suka saja. Kita tidak boleh hanya mendengar sesuatu yang baik, tetapi kalau ini adalah sesuatu yang tegas, sesuatu yang suka, kita kata, oh, tak mau mendengarnya, tidak mau melakukannya. Tidak boleh, saudara. Itu sebabnya pengertian Keluaran 12 itu ialah kita mesti mengambil keseluruhan tubuh Yesus. Jika kita mengambil Kristus sebagai anak domba Allah yang dipanggang, ingat di sini, kita akan hidup kerana Yesus. Kerana kita mengambil bahagian anak domba. Kerana Yesus adalah anak domba Allah.
Yohanes pasal 6 ayat 57. Mari kita tengok Yohanes pasal 6 ayat 57. Sama seperti Bapa yang hidup mengutuskan aku dan aku hidup oleh Bapa, demikianlah juga barang siapa yang memakan aku. Tuhan Yesus bukan cannibal. Ini adalah aspek pembekatan dan aspek kekuasaan dalam kehidupan kita. Itu sebabnya kenapa kita mesti mengambil bahagian perjamuan kudus. Kerana ada kuasa. Kerana itu adalah tubuh Yesus dan itu adalah darahnya. Itu sebabnya jangan kita membuat preferensi ya. Ketika anda mengambil bahagian dalam Kristus, mengambil bahagiannya dan menerima kebijaksanaannya, aktivitas dan gerakannya, dan kasih sayang serta perasaan dalamnya dan penyediaan batinnya. Kenapa? Kerana jemaah Allah dengar sini. Bagi kita Kristus adalah hikmat Tuhan. Kepada mereka yang mahu perlukan kebijaksanaan hikmat Tuhan, saya menyarankan ambil perjamuan kudus supaya saudara-saudara lebih berkhidmat. Ya, adalah di antara kita mesti ada hikmat untuk melakukan sesuatu dalam pekerjaan kita, dalam bisnes kita, di dalam cara kita untuk memperbesarkan berkenaan Tuhan dalam kehidupan kita. Kita mesti ada hikmat. Melakukan pelayanan mesti ada hikmat, saudara. Mengajar juga macam pastor mesti ada hikmat. Apa yang kita mesti ajar itu mesti dari Tuhan. Ya. Kerana di dalam 1 Korintus pasal 1 ayat 24 mengatakan begini, tetapi untuk mereka yang dipanggil, baik orang Yahudi maupun orang bukan Yahudi, Kristus adalah kekuatan Allah. Mau kekuatan, makan tubuh Yesus dan hikmat Allah. Makan kepala anak domba. Alkitabiah. Saya harap kau faham apa yang Paulus cakap di sini. Dia tahu. Kalau kita lihat dalam Filipi pasal 1 ayat 8. Sebab Allah adalah saksiku, betapa aku dengan kasih mesra Kristus Yesus merindukan kamu sekalian. Affection. Kenapa Paulus ada affection, ada kerinduan untuk melayani, untuk mengasihi orang-orang yang susah untuk mengasihi. Saya rasa dia makan bahagian dalam anak domba. Kita perlu mengambil bahagian Kristus secara keseluruhan dalam perjamuan kudus, saudara yang kukasih. Ya. Marilah kita berdoa agar kita terus mengambil bahagian dalam Yesus dan menikmati dan menerima keseluruhan bahagian dengan mengambil seluruh bahagiannya. Saudara, anda akan diselamatkan dari mengamalkan preferensi mengikut naluri sendiri. Orang kata bagaimana untuk berjalan dalam roh, mengambil seluruh bahagian tubuh Yesus. Pada saat kita memakan roti dalam perjamuan kudus itu adalah saat kita makan Yesus sebagai anak domba Allah yang dipanggai. Kita sudah fokuskan tentang roti ya. Sekarang kita nak fokus tentang darah Yesus.
Mari kita tengok balik kepada Keluaran pasal 12 ya. Di mana kita tahu bahawa orang-orang Israel mesti menandai rumah mereka dengan darah anak domba. Okey? Saya harap kamu ini ada kegairahan firman Tuhan, mendapat sesuatu kesegaran, sesuatu perwayuan daripada pengajaran pada hari ini. Ya. Hari ini pasal mengajar bukan khotbah ya. Mari kita tengok Keluaran pasal 12 ayat 13. Keluaran pasal 12 ayat 23. Minta maaf. Dari Tuhan akan menjalani Mesir untuk menulahinya apabila ia melihat darah pada ambang atas dan pada kedua tiang pintu itu. Maka Tuhan akan melewati pintu itu dan tidak membiarkan pemusnah masuk ke dalam rumahmu untuk menulahinya. Okey. Mari sekarang kita melihat di dalam Matius pasal yang ke-26 ayat 27 sampai 28. Kita tengok ya. Di sini dalam perjanjian lama, bila mereka menandakan darah anak domba itu dalam rumah mereka, dalam household mereka, mereka diselamatkan. Right? Sekarang mari kita tengok Matius pasal 26 ayat 27 sampai 28. Sesudah itu, ia mengambil cawan, mengucap syukur, lalu memberikan kepada mereka dan berkata, minumlah kamu semua ya, kita semua dari cawan ini. Ini ialah masa Yesus akan disalibkannya. Alright? Sebab inilah darahku, darah perjanjian yang akan ditumpahkan seperti anak domba di Keluaran pasal 12 yang akan ditumpahkan sesiapa yang mengambil bahagian, seperti anak-anak Israel itu mengambil bahagian dan mereka diselamatkan, mereka tidak mati. Di sini Tuhan kata, bila kamu meminum darahku yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Wow. Harap kau dapat satu perwayuan pada hari ini. Di sini Yesus juga berkata kita minum cawan ini untuk penembusan dan pengampunan dosa kita. Sebagai peringatan bahawa darahnya ialah suatu persembahan yang membentuk satu perjanjian baru, di mana Tuhan sudah menerima kita sebagai anak-anaknya kalau kita meminum darahnya. Kematian dan kebangkitan Yesus memberi jalan bagi kita untuk memiliki hubungan dengan Tuhan, saudara yang kukasihi. Kerana apa yang terjadi di Taman Eden dengan Adam, kami semua dilahirkan terpisah dari Allah kerana dosa dan tiada cara untuk menjembatani pemisahan itu kalau bukan darah Yesus. Kita tidak bisa bebas dari hukuman dosa tanpa kematian. Seperti di Keluaran pasal 12, anak domba itu mesti mati. Dan kita tahu bahawa Yesus mesti disalahkan, mesti mati sebelum kita ditebuskan. Itu sebabnya alasan mengapa sebagai anak domba Allah Yesus perlu mencurahkan darahnya, di mana Yesus menanggung hukuman kita. Dia membawa kematian kita dengan kematiannya supaya kita dapat hidup sebagai anak-anak Allah. Perbuatannya telah menyebabkan kita diampuni dan dibenarkan bersama Allah, saudara yang kukasihi. Anda sudah lihat, Yesus adalah domba Paskah yang terakhir dan sempurna
Dan dia memenuhi pensyaratan. Kalau kita tengok syarat anak domba jantan pada Keluaran pasal 12. Yesus dan yang tidak bercela kerana dosa. Yesus rela mati menggantikan kita yang tidak ada dosa supaya menjadi dosa. Ketika kita menerima pengorbanan yang sempurna. Itu. Kerana pengorbanan Yesus adalah sangat sempurna. Seperti darahnya menyebabkan malaikat maut melipati kita. Jemaat Allah yang dikasihi Tuhan, pada hari ini sebelum kita akan mengambil perjamuan kudus ya, di atas kayu salib, Allah mengambil semua penyakit kita ya. Itu sebabnya bila kamu mengambil perjamuan kudus, kamu boleh disembuhkan. Kerana semua penyakit-penyakit itu diletakkan di tubuh anaknya, anak domba Allah. Karena Yesus yang sempurna dan Yesus yang sehat. Divine exchange ya. Kita tahu tentang ini. Dia memberikan kehidupan. Dia memberikan kita kesembuhan. Dia memberikan kita kesihatan kerana dia mengambil yang negatif. Sehingga kita dapat berjalan dalam kesihatan ilahi. Sebagai contoh. Kenapa? Tadi kita sudah membaca dalam Yesaya. Di mana Alkitab berkata, dengan bilu-bilunya kita disembuhkan. Harap kau boleh tangkap sekarang. Kenapa kita mesti minum darahnya? Dalam 1 Petrus pasal 2 ayat 24 mengatakan ia sendiri telah memikul dosa kita di dalam tubuhnya. Tengok. Ia sendiri telah memikul semua belenggu-belenggu dosa-dosa semua yang tidak baik di dalam tubuhnya, di kayu salib. Supaya kita yang telah mati terhadap dosa, hidup untuk kebenaran. Kerana apa? Oleh bilu-bilunya. Siapa? Darah Yesus. Kamu telah sembuh. Itu sebabnya nanti bila kita mengambil perjamuan kudus, berdoalah untuk kesembuhan yang mutlak, yang sempurna dalam kehidupan anda, ya. Kerana ada kesembuhan dalam roti yang hidup. Ketika saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan mengambil bahagian dalam perjamuan kudus untuk mengingat apa yang Yesus lakukan di kayu salib. Itu sebabnya dalam Matius pasal 22 ayat 20. Lukas. Saya minta maaf. Ya. Demikian juga diperbuatnya dengan cawan sesudah makan. Ia berkata, cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku yang ditumpahkan bagi kamu. Dan kita tahu bahawa Rasul Paulus dia sendiri memberitahu kita bahawa darah Yesus membawa pengampunan dosa. Kita boleh melihat dalam Kolose. Mari kita lihat kepada Kolose pasal 1 ayat 14. Di dalam dia kita memiliki penembusan kita, iaitu pengampunan dosa. Untuk mengakhiri pengajaran pada hari ini, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, selain dari dilahirkan kembali di dalam Kristus, sebenarnya perjamuan kudus adalah saluran penyembuhan dan keutuhan yang ditabiskan, is ordained by God, yang ditabiskan oleh Allah, dan juga di mana penyediaan batin bagi kita semua yang mengambil bahagian dalam perjamuan kudus itu. Itu sebabnya ada kuasa, ada pemberkatan dalam perjamuan kudus, di mana Yesus tahu apa yang ada dia capai melalui perkorbanannya di atas kayu salib.
Saudara yang kukasihi, pada hari ini, pagi hari ini, Yesus ingin kita sedar bahawa tubuhnya dipecah-pecahkan untuk kita, supaya kita boleh menjadi seorang yang utuh. Dan darahnya, ya, dan darahnya, tubuhnya dan darahnya dicurahkan untuk pengampunan dosa-dosa kita. Ketika kita mengambil bahagian Kristus dalam perjamuan kudus, ingat firman Tuhan dalam 1 Korintus pasal 11 mengatakan, kita memberitakan kematian Tuhan sampai Ia datang. Jangan lupa saudara ya, untuk kita menjadi saksi Tuhan. Minggu lalu pastor sudah berkhotbah tentang pembaptisan Roh Kudus. Kita mesti memberitakan, ini roti yang hidup dan darah penebusan dosa Yesus, di mana roti ini melambangkan tubuhnya dan kesihatan Yesus untuk kita, serta kehidupan yang kekal yang mengalir di tubuh fana kita bila kita mengambilnya. Kepada mereka yang ada masalah kepala, ingat hikmat, masalah organ dalaman, mungkin kanser hari ini, mungkin sakit, masalah kaki, maksudnya apa? Anda tidak tahu tentang halat tujuan anda. Ambil roti. Dia telah memberikan kepada kita the inward supply. Ya. Penyediaan batin kepada kita. Darah Yesus. Ketika kita meminum dari cawan, kita menyatakan bahawa kita sudah diampuni. Saya sudah diampuni. Saya telah ditebus. Kerana ini adalah darah perjanjian Yesus. Maksudnya kita sudah menjadi seorang yang benar. Darah Yesus yang dicurahkannya di atas kayu salib memberi kita posisi yang benar di hadapan Allah. Itu sebabnya kita boleh berani datang ke hadirat Tuhan. Lord Jesus, mari kita tutup mata kita sebelum kita mengambil tubuh Yesus dan darah Yesus. Jangan kita takut mengambilnya. Kalau hari ini kau rasa bahawa anda tidak layak untuk mengambilnya, ambillah. Kerana Ibrani pasal yang keempat ayat ke-16. Ibrani pasal 4 ayat 16. Saudara yang kukasihi. Sebab itu marilah kita dengan penuh keberanian menghampiri tata kasih karunia Tuhan Yesus, supaya kita menerima rahmat dan menemukan kasih karunia untuk mendapat pertolongan kita pada waktunya. Sesiapa yang ada masalah hidup, Tuhan akan menolong bila kita mengambil tubuh dan juga darahnya. Allah Bapa yang kami mengasihi, terima kasih kerana memberi kebenaran kepada tiap-tiap kami tentang perjamuan kudus pada pagi hari ini. Sekarang ini Bapa, kami mau mengambil tubuh yang dipercah-pecahkan untuk pemberkatan dan kuasa-Mu dalam kehidupan kami. Di dalam nama Yesus, mari kita mengambil bersama roti tubuh Yesus Kristus.
ambil seluruh bahagian Kristus, ya, ambilnya. Kepalanya, kakinya, organ dalamnya. Allah Bapa, kami juga bersyukur ke atas darah-Mu, darah perjanjian yang Engkau berikan kepada kami untuk pengampunan dosa kami, Bapa. Terima kasih. Kami tahu kami sekarang ini ditebuskan kerana darah-Mu. Mari kita minum darah Yesus. Terima kasih Bapa kerana memberi kami satu hikmat untuk meneliti kuasa dan pemberkatan perjamuan kudus. Saya berdoa bahawa tiap-tiap kami di sini yang mendengar firman Tuhan akan diberkati dan mereka akan didorong oleh firman Allah. Dan mereka akan kembali mendengar firman-Mu lagi, Bapa. Di dalam nama Yesus, semua anda akan diberkati Tuhan. Terima kasih banyak-banyak. Amen. Thank you very much.